Longsing Rongpi SGB ahin pen pherangke amei kephapon. 19 Dhansiri constituency keparlo Daldali Desoi Rongpi arong along kedamtang Phaikuni achiklo niphai 22 arni Dhansiri APHLC asong atum pen Daldali Desoi Rongpi arong along Longsing Rongpi SGB alangli mei chetong pen pherangke athengno lam kelet kaningjepon aputhak pini puthot alangli amethang hem along pherangke athengno lam klar kachipiponthu. Sonsi kedamtang niphai 22 arni APHLC amei along alangli kachetongdun pen mei along pherangke atum athengno alangli lam kaningje masap-o kebarponchet ajok puthot alangli ahem along pherangke amei ingniponsi lam klar kachipithu. Tangte puthot non angton SGB Longsing Rongpi alangli pherangke athengno lam klar kachipipon aputhak arjupon sinang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Arnisi tarik 22 arni ladak neli boha along meeting pado-iklo, pen neliphan isi lamthe kaningjeji apor nangpi-iklo, lapen labangso kaningje neli party hoi alam ta pupe, thophi sitame neli kaningjepon isi do-iklo, la association alam neli paphopondet, labangsosi neli lamvoi kachipi, lasi neliphan lam kaningje kechokche kelele pusitame media pon asonte meksenlo. Lapen neli dak isi a-committee sengoi puta neli pudunde, pen bang aning ahang pensi dak isi a-committee ke-form lone ke-form phe lone labang neli kechininde, sitame neli lam abang pute ningjedun-iklo, pen ahok la Dhansiri lapen Lumbajong labangso alam ta neli paleponlo, sitame neli lam kelet pine ta ningjeje, neli kelet puson mandetlo, la association alam abang ningjepon sap-ok katenepon ason-iklo, mat neli yok tame o-e, lason abang pute neli ningje-ikdetlo, neli ta katenelo. Ansi neli lamthe ington-ikkoklo. Dak Desoi Rongpi arong, Longsing Rongpi ahem, SGB ahem, alangli jotai along, lasi pini lamvoi kachipi aphan alangli paper media akehai atum aphan sita neli lamthe chethan unde aphrang alanglitum aphan ta dak SGB atikup along ahong jotai along kevang apot alanglitum aphan ta neli suri suri akardom pi pen suri suri akardom pilo alanglitum aphan. Lasi pini Phaikuni achiklo tarik 22 arni meeting pado pu, Desoi Rongpi arong pu. Sita rong asar pen pu-an neliphan nangpipon sita neli laso arni kangsamsi meeting kedo pu ajo pu sita neli bang laso bang thekdunde, chinidunde, sita angbong pini Phaikuni tarik 24 arni SGB mate sorkari gaonbura alangli ethe theni kechok amde pen neliphan ta laso alam kachikiburji mane lam rat along kechok amde alam anta alangli kadokave chepekeng thuji lapen lamvoi kachipithu chok amdedetlo pu laso alam alongsi pini neliphan ta dak Desoi Rongpi ahem, Longsing Rongpi SGB ahem along neli ta chetongdunlo. Lasi halaso arni alangli kechok dam kechok amde sita nelitum rong asar rat ta nelitum thekdun-et-e. Si alanglitum meeting nangpado pu. Sita neli rong asar hoi pen sita thangnat ta chinidunde. Rong asar do-etlo pu abangke kali, lasi non kevangji arni kechok kechokche an sita lason abang kalidet nangji. Mei meeting kedo pulote ilitum adapsi do nangji, lapen rong rup asar dovek nangji. Lapen ilitum laso meeting kedo adon adon sita ilitum ahokpet pensi do nangji. Madu alam bat avedet nangji, lasi nelitum rat hoi pen, neli rong asar pen kepu ke alangliphan chokchedetlo. Sita neli kadokave paper media atum angno, si media atum angno neli choningridunlo, lasi nelitum sorkari gaonbura neli kamatlo, lasi alangli keso ta do, lasi alam ta la-an ningje-o thekthe seta alangtum meeting nangpadokok pen ajok alang ethithi ni ningje dunlo, lasi alang association alam ningje pondetpo. Seta lasi association do-an alangtum office pen seta sorkari gaonbura atum pen seta alangliphan diya ponpo pusi alanglitum aphan ta kediyaji aphan hukum hora chohanglo nelitum. Lasi neli nat pen hoi seta lasi kedo-kave Karbi Anglong arat do-an, paper media kelang akorte do-an seta anisi kelong eket keningje kechokche alamthe an ingkung isi ni chokche lake diya ponpo pusi neli choningri pensi neli lamthe la-ansi neli ington ponkoklo. Kardom. Te pini dak sorkari gaonbura mate SGB ajotai along paper media kephapon nangkok alamthe ningjeji aphrang phrang neli aphrangsi la paper media alanglitum aphan neli ahin pen kardom pilo. Kedamtang 22 ajo bai throksi apor malom Dhansiri constituency pen APHLC abitung atum dak sorkari gaonbura ajotai along mei kedopon bangso arni kaningje alamthe aphuthaksi pini alangli sorkari gaonbura ajotai along mei kephapon nangkok mate paper media kehang nangkok alamthe lapu helo. Bangso arni son 12 jat 12 alamthe ta ningjelo, bonsitame sorkari gaonbura abang kaningjedun masap-o neli ta chetong-unde bangso arni. Puvoiphit sitame neli paper media mobile along chelanglo, alangli aphan ta kejunu pupe, alangli ok ta meme, ison alamthe sorkari gaonbura association anat alangli masap-o ethe thini kechokche alam alangli pavur ponchet. Bangso ajoinesi neli dak rat Desoi Rongpi arong arat mate neli isi a-secretary, village development secretary ahin pen kipudun kangtung, mane kejongdun kangtung ke lapu helo, alangli ethe thini kechokchedet dokok, lasi pini alangli bangso ajotai along paper media kephapon nangkok ke lahelo, lasi alangli kechokche ethe thini chikibur monit aphrang jong alangli ningjelo, lasi ethe thini chikibur alamthe ke lahelo, lasi alangli bangso ahut rat alamthe mate rong alamthe alangliphan apor pi ajoine amat pirthe alangli ningjedunlo tahai mane, sitame ethe abangke alangli sorkari gaonbura association anat pivur ponchet ajoinesi paper media kelang atum akorte abangphu tin ta Karbi Anglong arat do-an sitame kechok amedia dokok ajoinesi pini alangli puthot kechokche adim kethai thui chikiburji pusi alangli ahin puthot kaningjesi neli laso alangli phit jongjong kachedondun mane kachepu kuburdun pu alamthe neli ahin mata alangliphan suri suri kardom pipen pen paper media mata ansose choro pen neli lamthe laso ansi ingtonikoklo.